Pakai Jesu min jal a. Pathen toh kihou dinga, Pathen koma ilunglolna, ilungkhamnau, iboinau, thei dinga Pathen in eikoi jeh in, Pathen thangvah in um hen lang. State government officials eiho ding in kikhah ta. DC office iche thei tapon, Secretariat iche thei tapon, Ute anai pena Sekmai a, ngari ho lang iche thei talou, thil chong iche thei talou. Ahivang chungnung pen Pathen office vang Kukite a ding, Jochate a ding kikhah kon ahi. Hiche hi vangphatna. La sempan tao hi lungol teh ati. Na lunggenthei a na imut thei lou ahile, imut thei lou a na kiseh lele sang chun tao le chu. Aphat na pha hi, imut suna ding ahoi pen hi tao nai. Mi khon khat chu imut thei lou, tao ko ko le imu nai. But le tao jong chu phai kati. Imut na ding. Hia hi tao hi aphai. Tu chunga ithupiu hi pray without ceasing. Tanti neilouvin tao jing. Commandment toh kilou thim ahi. Thupi toh kilou ahi. Christian te dinga tao hi athupi. Korea gam a Pathen in thil kidang tah tah abol ho hi ipi jeh ham itile miho hi tao ahi. Eimite hi sei ha bol behseh tauvin tao hi aum poi. Pastor kon khat keiho jong hi thu isei le kichai thei lou ahivang tao nei ma nai le achom achom. Na. Ahile tao a kichai thei lou jong kithei da kit ve. Iva. Ikitona pen u hi, kito mo e va. Kito thu kaha sei tulai. Unity kaha sei. Last a unity kasei, kasei thei lou le, Lamka lang kajot masang chun. Ipi ta. Mongbung. Mongbung a khun. Zo United kiti, Mizoram a Chin lamkai hon ahin phudoh jou nung chu kasei masat pen. Tia ka topic chu kalunga alangin, kei sem topic pa ngai pu, hoilam khat a, chomcha khat hung kijih khat chu kalungthim a lang. Ipi ham itile, "United we stand, divided we fall." Ikipunkhom ahile idin jou ding. Ikipunkhom thei lou ahile ilhuh ding. Ikilhen diu ahi tai chu. Kuki Zo chate, eiho sunga hi idin nom louva, idin doh nom louva ahile ikitomo diu. Ikibung khan ding. Amavang, phaten, mi masanga, nam jouse masanga ding taute, tile. Ikipunkhom ding. Kito phai ti jouse nakhut dong, kito phai. Akhut tile nakoma um chu, akhut toh in lang eini beh kito hite. Nu hi ta kei le kaloinu kitep nai, eini beh ama kito hite ka. Hallelujah. Kito mo u jong kipan ham tile, ikiloikhomna va kipan ahipon, insunga kipan ahi. Nupa teni kikah a kipan. Kei ka insung uva kitomona training hi kanu le kapa koma kan chai uve. Kaneo a pat a kalen chan geiya kanu le kapa kito hi kamu kha. Jan jong hi amani dinga chu argument, High Court, na, kai nai. Thil kagel lai le. Kito kiti hi lunggel kimana kito ding ahipon, aphat jeh a kito ding. Na. Kito kiti chu numei le pasal jong kito lou chu. Numei lunggel a chu, pasal lunggel chu. Ahile pasal jong chu, numei ho hin, pasal gel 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 le, ati chu. Numei ho jong hin, ajipa sit sit ding chu, numei tabang le, kiti. Ahile pasal pa jong numei su hen lang. Hile numei ni cheng ho le kito ding kit lou ding ahi. Numei khat, numei khat koma chu numei a ji em kiti, boi a boi. Ahile pasal jong chu numei chu pasal tabang hile, eitin, Nei nei pi chu pasal hung su hen lang na. Lo ma. Jan khat jong na koi ngap cha. Achu Pathen in kitona hi, hitia chu kitoh ding ati ahipon, aphat jeh a, i kitoh diu ahi. Chu kasei nom e. Chomcha kihoulim ding ahin kei, Pastor Thangsah chun kum 10 lang jong na gei thei ahi. Ji veu tin na. Ti a hi chom thei lou ahi na he. Ahi chu Pathen thu hi sei chom ding mong mong ka gel doh thei lou ahi. Pathen thu ma hi sei chom thei kit lou. Eimite dinmun i vet le sei chom a kichai khat cha lou. Thei ni lung kei thei na le. Amei, alam, kani thu kisei jong, lung kei sei thei. Na. Tayong kani le hoitah bol a, leipum hoitah tah cho a, lei le jouse kap ding ti project nei loi jong kium ahi. Na. Eimite dinga chu separate lo chu mu de, Meitei te thi chu, thi le man chu i gal jo lou ahi. Kei bang kisupport lou he, gal kijo le kati. Thip chet. Na. Thip chet na thi chu koi ham le kikhai di ho. Pen le ding chan song nei le chu. Ni jai ye na. Sita mong ha ko nei ho bol di kati chu pen. Pen man lou he la, gal jo. Kap khal khal ngai lou. Kei ka hana mo lou si kikap ni mana chu government, central government chun, sai ti ti me. Eiho eimite hi, phat dan ta hi, nga ti dan ta lou, ahi chu ba nga ngam ta ta hi, sai ta lou, sa. Sai ti le, mi ai mun su hoi lou, hung din lou. Tunin taona hi, i ha man taona hi, tam ta hi. I tao tao jing mi ti dan a, i nam sung banga boi a. I ha tao lai chan vin nam sung hi boi ta bangin, a lang e, PT ham ti hi, i koma ha si. I chan, i su ta kituk chan, how to pray, i ti tao le ham ti pa hi, ka sei nom. Na taona hi Pathen natohna mu lou ahile, taona hilou. Na taova Pathen natoh lou ahile, na taona chu taona hilou. Taona kiti hi i vet na ahile. Mi masa ho chun taona nei teng le, abang le ling a kihong. Abang le songkul jel a kihong. Abang le kikam nau jong akilham jeng in ahi. Hiche chu taona hi sopite. Na, taona hi, ataopa, ataonu a kilam ahi. Thil jouse vang hi Pathen a kilam ahi. Pathen natoh ding vang hi ataopa kilam ahi. Ata, i tao dan u chu adih lou le, natoh. I gamsung hi mi kon khat in tin asei. Pathen natoh akitam in, Pathen natoh aum pon ahi. Proverb hi na. Kei hi mi tamtah in, Pathen natong pa, Pakai na natoh na ti mi jat tam, atamjo nei dong. Tahsa lama sei ding chun, kum 30 val kan tong ta. Pathen natong pa kahi pon, kasei nom pen chu, Pathen in na atoh pa kahi. Ministry kakipat a pat a tuna chan gei hi, Solal natoh, koiman asei pon ahi, Pathen lhagao natoh akisei. Pathen thangvah. Hospital a na lo na i het lou, taona man le, very simple prayer, dam ji. Ka luchang na dam thei lou, Jesu mina i pho le thip che. Ai so chu tu lou, tu ni ti na tao the suk ti vang. Na, Pathen thu sei a, ngai de tu hi, ka lungdong ahi. Pakai Jesu, Gethsemane hon a tao. Pakai Jesu taona sei ta chu sei thei lou pi. Na. Pathen thu hi i gamsung uva ahat lou jeh a tunia hi kitomona ho jat chom chom hung peng ding kalai. Vannoi leiset hi Pathen in ipi a dim ding adei ham tile Pathen thu. Isaiah 11 khat sim ta chu namu. Na, as a water cover the earth, as water cover the earth. Tui in leiset achup banga, ati. Pakai hetna in leiset achup ding. Hijeh chun ithao teng ule, Pathen hetna hin vannoi leiset achup ding. Tunin buffer zone a, gollhang ho, tiu teng le. Inam sepai ho hi ve nai le, vet le la um in, hilai na tao sangin mo le chin la a duty post a tao le chun akap lou kium lou. Igam mu a itao toh, blind a itao kikhel. Hallelujah. Taona hi tao a, itaona ga chu mu teng le, hichu chu nei suha ahi. Lama. Mitcha ho chu, ma mi chom chom le, chu min asuhtang lou lou chu, ahi chu min kho mu lou a, kho mu le, kho mu sa pa ta suhmil thei lou. Taiho le, mi sim chu, hallelujah, amen, ti le, ti ha ti lou ahi a, excitement um lou. Lama. Te khan ahona khat chun taona mana Pakai Jesu min katao ve ti le, aho kikhai chu hung le tu, spring cha bang hung kikap to le, iti kipa da do. Ha se na na kise na na hol, na hol chu che che, iti bang kipa da. Tuni Pathen natoh imu theina diuva hi, itao u diu ahi, ti a chu, how to pray. Khatna. Matthew, Mark 11:24 chu ve nai le, ipi asei a, taona nanei teng ule, nathum ding u, nataonau chu, namusan gel in lang, taona nati. Ipi asei nai do, tahsan nan taona nati le chu. Mi kon khat in taona man vang a tahsan. Separate a dinga tao tao e, administration a dinga, imu ding na imu lou ding ham. Ham, ham na lai. Mipi khat le te, oi po, separate administration imu ding mo mo na mo, ka ta ten. Tani thum in imu ta ve. Hallelujah. Tuni chan gei a, hei jao le, hei lai kivai po hi, sat pa va, separate administration kiti. Secretary ni pi le pi lou chu, pi lou chu. Buffer zone a Pathen bol a ho va thao cha na la. Nam sepai ho hangsan ta a, le hangsan ten man lou hi la, samsau iti hi na mama, a sam lou hoi sam do do ta te pi ho. Hoi ta, buffer zone chu kinga uva, i kihou thei lou hel uva, i kihou cham lou hel uva le, a cham lou a, hiche ni hi, leu khom thei thei lou be, upai um tapoi ti teng le, a pau lou Modi khun i tao ding. Biren in tarik thum a i peh ta. Modi ha, Modi ha, khat in sui kai lou lai. Kinepna nei a, tahsanna nei a. Hallelujah. Kei ka luchang na ti le Pakai, na lung ahile, ka luchang ani in damsah in kati. Tuin an pha, Nazareth Jesu min in dam ta kati le. Tuni chan gei ka luchang na lou ti. Hoi na jong i thao nom a le na. I kati a kai ti dammo mo ha. Na dammo ya, na dammo mo chu la. Dam ta. Chule gam i thum u chu. Atum bia kivaipohna ding a taona nei u chu. Hiche, eiho lunglam hilou pi chu. Pathen in sot a phat a lunglam hi chu me. Chate nangho gam pe ding, na pau lunglam e ti chu. Agam nei pa chu koi ham, Pathen chu la. Eiho hi ka tat mo chu taona nei ma i lungdong thei thei nalai. Min Israel ten taona nei a le, a ka di ka di ba chu ta mi hi lo, chu chu na, ka ba la, na ka ba ba Jehovah, ti le Pathen hung chim thei ta. Oh, ta taona ma. Pakai. Oh, Jesu, Jesu, ga lo lang koi na. Oh, Pakai. Modi koma iti khun ga ha vin lang ga tao ka mol na ne te te. Leng ho, leng pata ho, Pakai masanga pe thisan kithot ma, serious a um lou, tahsan a um lou, iti pa hi thei da. Tahsan a nei tauvin sopite. Tahsan lal ding ahipoi ajeh chu. Achapa pan khen lou hela, tonsot hinkho lou inei theina diuva, pepa chu ti chu Bible, Rom bung 8. Adang ho lui mo lai pe da diu ham ati chu. Asang pen pe thei pa chun, anoi langa neocha, eiho dinga separate administration khat Pathen pe kiti chu, ahi ka eiho bol thei chu. Hallelujah ka eiho. Ati kisai chu. Pathen a dinga thupi lou dan chu kati na. Thil neocha chu. Anina, lhagao. Ikai hoi diu a, Pathen in alhagao eipeh kit u chu la. Thumdoh thei khat jai lou chu tai ti ho. Na thumdoh thei lou ho jong Pathen in napeh ahile, na thum a hithei ho chu napeh da da ha. Ka loinu kaji dinga hung kipe phat na, imacha thup lou pi. Phat jouse hi chu huipi nehsah dam ti kakisah lou. Anina, i upat nunga kimu mai a khu, kipeng ngam talou. Alung kihol ai. Usa ngam lou. Eiho Bible chun numei ho Pakai a najipa, naineipu jabol in ti chu. Kei a hi kei version a na solar na lungdon pet a namu hin Pathen tah in jabol in. Sona kanei. Tuni Pathen chun kangaito ji chu. Leiset chunga midang thusei vang chu kikhohsah lou. Ichate het kapuma thu sei chu. Aneo pen, asan hung pen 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 tola, hung kini a, hung kakal sei chu. Athum thum chu, dukan lama chu kakita hi. Aneo pen ho kanga khu. Aneo pen ho petition khu hat pen. Ena. Cha ho lin sisi kiphei chu. Amen. Pastor in ana na tama sang di lou pi. Reverend khat na ding do mana sa Pathen la la sa di jeng lou. Pastor, Reverend, Reverend, iti ho hi lei lama, iti sem thu thu a, no pha ta, iti a panga, kichat thei lou nai lou chu. Khaven ta chu simple faith. Chapang hen la, imacha hen la, lei a koimacha. Kivaipohna chu na min sung hi jong la kho lou pi chu, tahsan a na tao ahile, Pathen chat di chu me. Hallelujah. Tahsan na nei teng le, Pathen in natoh di chu. Sao tah tah tao mana Pathen kipah lou pi. Hiti chun, hiti chun, hiti chun, hepa, Pakai, Pakai, hiti chun, hiti chun, ti lou jong um e. Ai, ti chu nei ve, chi, biren ko ma ka tao le chun, thora in sa ka ring o. Ati di. Pathen koma direct. Pakai, nei pe le, nei pe lou nam sei de. Pa ngam sunga i tao diu lou. Ani na ka sei chu, i chu faith kiti hin Pathen jong lung lai e, chi tahsan. Tuna i nam sunga i kitoh nau ti ha, lamkai jong kitahsan. Inpi ho ni se, eiho mama ni son hu pi. Thingmo be ho dina rasa, eiho mama na tha kila do. Eiho mama, Pakai, amo yo si tha nei pe la, ta la ha nei pe la, isi nei pe la, asu dam mo ta ta hoi. Hallelujah. Ken ka sei ju lo ho, no, na nu na pa, na cha na dalha va, phalbi na do va, gu na do va, gel na do va, huipi nu ho na do va, na ho na la tu na Kangpokpi district, Churachandpur a nung ta na nu na pa te, nung ta en ta le te ve nau te, ka hung pa sa ma ve. Eimite hi, ka lungdam mong mong chu i kam uva hi, mi khat gasei phat jong khu i sungse. In eipi kisan jong, "I love you," ti thei lou mi ti pun chu. Thilha hol hol ngai am. Thilha te toh i. Tui neipi jong khatvei beh jong an hi, atui chu akipah che. Kei kaloinu khu kapachat kipe lih u ta. Chang iti ham Nagaland style di ba, nahon jouse hi kaloi toh kimoh to, kimoh to e tile. Nilhah langa pa khu kituh cheh di hi ti. Pathen jong pachat thei u hitin, noiya ichen khompi ho, ilamkai ho pachat u hitin, Leimakhong area defense ho pachat u hitin. Mi nua lamkai ho, mi palou, kiloikhomna lamkai ho, ichunga Pathen in eitunpi ho hi pachat u hitin, ahatmo nam le, suhatna dingin tao u hitin, ahiloule, ahat theina ding seipi u hitin hile pha. Kahung lhun tila khu, nemcha tena ko mai le, message kamu hi khatcha pha kamu. Ipi na ngaito lai chu nang ham? Kei jong kalunghang, ipi na ngaito ta chu thu nasei. Ama na ngaito le, kei ngaito chu kitoh lou chu. Kei chi bola ka um ham tile, godoh thei talou a ka um pet a chu, ila doh thei chu, ama chu. Jesu ban tah hi kit ta chu la. First huhhingpu chu ama ahi a, leilam a ihuhhing chu nemcha. Ahile, solam a huhhingpu piu jong chu phalou. Ha? Solam a hi, solam a hin hi kipa um e tiu sin khut kam te. Koi pam tu sile kahinpi hi ma vang u hi. Hallelujah. Tuna evangelist, hangsan tah a thusei ho, phat ho hi, Pathen in natunpi nalai hi chu. Hiche a chu kipa diu ve sopite. Hebrai 11 verse 6 a hin, tahsanna pang louvin ati. Without faith is without God. Pathen chu um a chu, natahsan lou Pathen chu pang thei lou. Hallelujah. Na insunga, inamo a, igalsatna uva, galsat jouse jong, gal lamkai pa, section command pa, volunteer command pa, haosapu, chuteng le, Kuki Inpi lamkai pa, hichepa chun tahsanna neilou ahile, Pathen pang lou. Faith kiti hi Pathen a panna ding lampi. Yes, without faith is without God. Insa Pakai pan lou le, panna ding. Khunga Pakai pan lou le, panna ding. Hallelujah. Tuna jong ese sa i ta lou chu la na, Pakai pan lou le, sa na ti ham, ngai jong na mu lou. Eimi te nga thuai kichai. Advertise na bol bol ba kichai. Ejong ha ni ai le ni oi ni ki. Jesun tahsan kiti hi Pathen panna hi sopite sopite. Ka tahsan kiti hi na khut dom. Na khut dom to ka tahsan. Ibon to Pakai. Nang ka tahsan uve. Keima, mihem a kingai kahi poi. Thuthei lou Pakai nanga kingam kahi. Nanga kingai kahi. Hichu chu i statement di. David in gal asatna mihon apachat chu. David in sang som sang ja ti chu gal satna kipatna. Philistine lamkai pa, atvet pa, aphuh nia chu. Philistine te gam a ipi ham nasatah a alam chu kichat tijatna lam. Tua hi hon a, asang pen pa iphuh lhuh niu le, Meitei gam a kichat tijatna leng. Ei kichat den nau ne, nam inoise pet tah a khamen le nga. Bethu kibil a ba ji vai. Kuki le, Kuki le ta jam nau kiti ji am. Kichatna neisa gal a bol ji va chu pang jou. Hiche a kichat thei nau chu koi na toh ham? Na lungdon pet a, na tao pet a Pathen na toh. Hallelujah. Hia chun, Rom bung 8 chang 31 na chun, "If the Lord is for us, who can be against us?" Pakai chu eiho lama pan le, eiho a hile, koima eidou thei diu ham? Tuna hung kikhom jouse Pakai chu Jesu ahi bou bou le, koi chapa ka nei dou diu ham? Kasei lou chu. Agamkai na pu. Hia chu, nikhat ka tao tao le nupi ho. Panglhun ti le, nei lo, nei bol lo, ka lai na behseh a. Pakai lama keiho lama na phan leiset jouse no ni o ti kati. Nupi ho jouse nui doh. Akasa van mi ka phan lai. Boina hahsatna lai tah, tahsanna a, namai lheh sel a um hi thilha na vet lam lo. Smiling ka ga um hi, thilha dinga vet lam kahi. Namai mo nen, na lunggim nen na thilha. I poison lhah hi effective e, ti. I bomb se hi effective e. Ya, so, ipi so jong le tahsan chate dinga chu kichatna ding. Ahi chu tahsan pa i vet uva ahile, i mai uva va in. Psalm 34 in kisang verse 5. Pakai mai le ho mai va sin tin, amai a lum be lou ding ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in hen. Nupi khat in ka chate ka vet, ka vet na le, oi pu, ka hai lung kisu ta pu. Ka chate ka vet, ka vet na le, tao jong ka tha si ta. Kin, vet lou di khat i vet, vet di tha si nei to. I go lai lai nunga khat i vet le, ki vet sim lou. Ata jong evangelist ki, i vet vet bu bang he nunga hai kin khat i nunga ki vet nung na lai, ki vet na. Ela, chonse di di lou. Ahoi da ki vet nung. Kun ba hai nunga khat vet vet di. Ya Pathen thusei ho jong in, pulpit a i din bang a ho, i het lou kah a ho, nunga tamtam na lang a, i mit an chen den lou. Lo ha. Ahoi chu kive nom chu la. Ibola hoi mo na ha. Ahoi chu Jesu chu la, ahoi chu lou pa ve tang, namai ba se ti chu le. Jesu hi faith. Hebrai hi pi sia, mi lha lou ve. Pakai ve, Hebrew 12 verse 2 says, "Fix your eyes on Jesus, the perfecter of your faith." Na tahsan na hin sucham kim ding chu koi ham? Na tahsan pa Jesu ahi ti chu hallelujah. Am dan chu chi ahi. Esei mu na ding u. I hinkho a i kitohna ding u, i kipumkhatna ding u chu Jesu hi vesoh kei leu chun akitohsah nai ding ti ahi. Tai ho le, houbung le cha houbung kive. Hello no. Pakai Jesu dan dan a, gao chi chi houbung, Jesu dan a kive. Kon khat in solal ka tahsan e, na thi ba de. Keiho i tahsan ding a va le le ka lou pi chu. Tahsan thei pa sei phong ding a Pathen i sol. Ve tau Pakai. 77 a ka pen thei tuni chan dia Pakai ka vetna khatvei chan ka lung hakha lou pi ke. Tu chunga ka in a kiha le ta WhatsApp a hung so so la. Tu hi Reverend Solal in a kap pet ta he, ta hung so ka loi mun sun de. Kei mi jinu kap ta chan khat deng si mi hi do he ta, Pakai ta. Pu na na ding ka gel gel la, ka mi hi do lou ai su. Ai su mi ho na se Solal in a ti su. Keima he na Solal in kai lou su. A nei pa Jesu in kai. Chasa bol dan a kihe, chasa Pathen in abol dan a eihil ta ya chu. Solal chu na in ka ho kei a hi ken bo, ken na boipi nang in na in ngai he. A kei chowkidar ngai ngai. Ka loi nu nang chowkidar nu nei chu, kei chowkidar pa kai chu, a in pu koi ka ha. A nei pa in, Pakai in kai. Ani chu Charisma Cottage ka ti chu. Anina, pray with hope. Leiset chunga hi kinepna neilou a nahi nai le, na hinkho jong chom ding, na mai jong theilou ding, na BP jong nem ding. Kinepna neilou. Na ji na cha na kinep mai le, na ji na cha boi ding le, na kinepna jong boi ding. I lamkai ho, Kuki Inpi le kai poi, CSO ho na kinep mai le, ahung boi ngai, na lungneo ding ta. Ahung lungneo tauve na. Boycott iti jong le boi. Vote tha iti le boi. Ibola boi ham? Atam lou hi, aboi sai hi va, boi. Ati ta sei dinga tu sunga hi boycott sanga aphapen chu ipi ham tile, Kei ho lai jong, election te thei kamu ve, MP thei kadimset ve. Cabinet Minister thei ding kadimset ve ta, chapa, amili mi kihuna, ding ding a kihu lai to ahi. Imi tin hoi kum hu hoi. Ithei lou kei jong tu chu ngai kading dam kan ti thi mi chu. He thei a. Psychological gal sa ta lou ti te ho. Meichang a gal ha lou, thu la la a, inem di hui, inem kha di hui kati sa. Israel te chu mi ho, thu la la a, ha. Babylon gam a soh chang u, ahivang a lengpa lungdonna chu, galjam hon asuhlhat ti chu, hallelujah. Daniel, manglet thei pa, Pathen o ja thei pa, Pathen toh kihou thei pa chun, a problem u chu solve sa. Joseph, achanga, Egypt gam a, an khoten ajoh doh, lengpa lungkhamna, kilha ding chu, Joseph dia, kilha sung sia, Egypt gam a neh le chah ning sa. Ipi jeh ham? I galjona jeh. Lhu a galjona. Lunggel a galjona. Lunggel a mi suh kichatna thei tampi um. Chule i be teu jong hi, thusei lasa a, psychologically a, chamna, kichamna enkol kisoh hijongle, kichamna dihtah i nei theina diu, pao dan, thusei dan, diplomatic um ahi. Tu chunga hi, i be teu ajao poi, i be teu eiho lama pong poi, akeng o sa ve, i sei phat hilou kiti poi. Pathen in eipeh chihna pa hi, mang cheh leu hen, nang jong napeh hi, mang cheh leu hen, chu kisei phat lou kiti. Nagaram ten ihuhdoh nau, Diulale na Tangkhul in ihuhdoh nau ho. Chuteng le, phai a um pen va, Meitei jong aphat tahtah um chu. Inner training ho, Meira Paibi hon ahuhdoh chu. Mi khat a mi jouse tema, Biren ja chu mi jouse, sei sei ni tu. Missionary na hi to se nei hi to. Tui Meitei jeng pha hilou, Naga jeng pha hilou. Amahon abol se jouse sumil uva, abol phatna ho cha cha chu sei leu hen. Mi pang di se. National Highway a nomtah a Kangpokpi District in ani neh theina hi koi pan ji ham, i suboi lou hi apanna hilou. Gari i khapi lou hi apanna hi chu la. Meitei langa jong pang lou, eiho langa jong pang lou dan a i sei pa u ti lou hi, indirectly as a Christian, as a tribal hina, eiho nasatah i panpi. Naga lah a kache teng le ken nasatah kipa thu kasei mo. Nangho jal a bu kaneh uve. Nangho jal a lamlen nasuboi lou jeh a bu kaneh uve. Tuna mi tamtah Senapati District in relief fund nasatah a kithopi le kipat tila. Government in action ala masanga chu ichen khompi i be te ho in action ala uve. In kithopi uve. Hengbung te asang uve. Kangpokpi District ma thil ahin po uva. Mission lamkai ho, Nagaland government ho ahi. Hiche chu Pathen in ipi naisah lou ham, nasatah pan ala u. Tuna mo, eiho, amaho, eiho tu, amahon tu le, ibol lou mai thei thei ho. Ngaidamna neilou namte chu. Mi chu ilungset teng le, ilungset khat eitha. Lungsetna hi a power hat pi. Ngailutna hi a power hat pi. Iji jong hi kinel pi a ipi jou lou. Pasal numei vo ho hi ajinu anel jou lou jeh a vo. Ajo jeh a vo lou, bu chang mo na ji he lou pha na asu kit thoi. Numei jou pasal kipeng lou lai ji. Kei jong Pathen thu sei kai chu na, no het thei kai ta chu, ahivanga, kei ni pi ka kinel pi ka jou lou. Point ama nei jat khu ka nei lou. Min reference jat jat a, dictionary jat jat a pho le, kei ka het ji ta lou. Ilungdon na na chu, iden ho na pa na, nahon, na jo sa ve na ka kilo den, naho a hita hen ta. Thiu mai. Ai, iji thu thu a kimun jeh a, tuni chan gei dam le bitna kium hi. Pasal numei nu, numei thu a lou da la, kisei ho a khu, mi cha na na, um chu, ka khol tao. Aji jong la ke hoi. Numei jong nge tia le, kinel pi di lou. Bol di tan, ta ke ko mang ta ka hil di. A method. Ya. Aphun phun tin le na chu, nang hi, namo phun hilou chu, nachaten nahethem hen lang. Aphat cha jong hi kei jong hin phat kinei dom, na ni kichopi dom dom phat ding a. Nang nai mana bon na jo e, ti na thi ti mai. Ko sa. Jingkah jong la tho gei ti mai ti mai na ya, mo tha na ya, la tho gei ha ma ti le. Mo tha mana chu tho gei ding, ma tho ding ti um lou. Ni, ama ngai mo su sa. As ka loi nu hi, jing mu gei, ja su i kana lo a jing mu thei lou ham ti la, ka kan hil ding ta su ngai to. Ya ho jan, ko wa, masanga ho ka ti pat ti ta su ken. Ka chate ya, lang nu, lang nu, nang nu chom khat be nu sa te, jan ya pa na na to hi ba le. Na nu na ni bui, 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 ji ho le ho pa sa khat ni ma tho te na nu a ding cha om te, te na nu a ding jong, en hu nu ding ta ta. Na nu hi so da na na ngai to ham nun. Iti a la ma hu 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 do ka yong to. Oi, a cha ti mu thei ta. Na kipa pha na sa. Chu a kisei vang na, na pa sa lu ben ke ni bol na ni. Ai so ke ni min ka bol ni ti ka ba. Numei bol ni lo ko sa pasal ni mana. Hon mo lo ko sa bol ma lo che kan. Cho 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 na lu bin la ke chi na e. Numei jong nei ta, numei chabi jong nei lo pasal ta ba kita. Ji na nei na sot ta, na ji nu na het lou lai. Kei comment sol tong a training team. Hapta khat jong a kikhel. Chun, sopi te, pray with hope, kinepna nei. Kinepna nei puma Isaiah ko beta. Israel koma asei. Kei a kinepna nei a, hilkhovang le tao ho chu muvanlai bang ve. Muvanlai hi nahet uva, asei ki, thasot lou a. Thei lou ding, kilou lou ding ti chu. Muvanlai hi, ibola chung lang a, ta le, a le sang lai chun a, apha jep lou chu, i chu, tui a ha ti le, muvanlai a ha ja ngai lou chu. Ata ha koi a le na, tui a pum ta. Hallelujah. Lama. Kinepna nei lou banga imu. Kai la ta Kolgam a gal nei. Bangladesh a gal nei, kuti te. Manipur a nei. Kai gal nei pa la ba internationally a tu pe a dinga hi nam neo la nam lin chu sei dan kati nam neo la a kithang pe ni ka. Ding tang na. Hallelujah. Tu chunga jong hi. Ei lo ya ti ta hong jong hong mo mo chu. Classic nei pa khu, ei mi te u si ti jong le na ma ni ja jong khu pha lo mai. A hau ta che na. A hau ta ta che na khu pi tu ki ta o. Central Force, jao lou. State Force le civilian jouse kitho a, gal eibol hapta khat sunga tha chim ati go. Success lou chu, ipi nam tile, we are with God, Pathen toh ipo. Pathen nama bi khut dam te. Khat te kol te, la ka sei a pa na sun khut na pe, hoi thela gari tam ni ji ma tan. Okay, athumna pray with joy. Philippi chu simai le ipi kimu a. Ka tao chanin Paul in, kipah tah a nahou dingin ka tao ve. Hallelujah. Ipi jeh a kipah tah a tao thei ham tile, Paul hi songkul a um. Kipah tah a tao theina ma chu, mi songkul lut le Paul lut kikhel. Ama chu songkul lut, kipana thupha chu kihen tang. Ama chunga thil asoh jeh a chu, Pathen thu nasatah a macha mi tamtah tilkhou kit. Tuna ve ta, eiho, hesoh genthei hi lou ne lou va, Christian tamtah all over India, preaching nasatah kibol sanga, tu chunga i chunga thilsoh, church kihal, bei kihal kiti, Indian Christian jouse, kigotna loupi tah, kigin tupna, kisem tupna nei u chun South India, North India, West India, East India, Christian tamtah hi, tu chunga, eiho chunga thilsoh hi, kisuhhalna nei. Thilpha bolna nei. Tara, tara la South India tuna hi hung kito, blanket hung kito ho chu vele chun, pi ha. Hiche uva thilsoh hi mi tamtah aphalama atilveng ahi. Hijeh chun Paul jong kipah ahi chu. Kasopi lou chu keini na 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 chu. Imo la se lou chu. Igenthei ho, imo kapi di lou chu. Vangse kisah lou di chu le. Kipah tah a itao diu chu. Ahi chu eiho jeh a hi. Mi tamtah tahsan a khangtou kit ahi chu. Tahsan a suhkhang ahi. Ti hi ana sumil pou te sopite ho. Hia kipah kiti hi. Kipana kiti a power hat dan hi. Na ngoi ngeng nunga, na kipah lou ahile, na tha jong bei ding. Chuteng le, na bol jouse na tha nom lou chu. Kipah kiti hi. Pathen adei chu. Chule Pathen hou jong hi kipah tah a ihou le, ihou pa kipah. Mi jong kipah tah a ihou le, mi kipah hou la. Ai, chu jong. Mana balik le. Ni la na. Ko na kipah. Ni ni chu ni na. Khat ni chu si na, ni ni chu dam mo ti si na. I ta bang pun, i ti ta. Ka pan ti ti ma, kan kithopi na ti. Ni ni chu dam ta, ti le ma chu kap ni ni chu kipah dan. Agel khopi chu la. Mi jong kipah ta, mi jong kipah ta ho ngai. Chule, imuto teng le, iho hi, ikoma tou penpen jong kipah tah a kihou vah chu. Na koma tou pa chu kipah tah a hou te. Exercise ta bol te. Na koma tou pen kipah tah a hou te. Nang na hung ji, kasa tan ga tin na. Excited tah a ga siu ti bol chu ja u te. Ale, ga bol u. Na koma. Hallelujah. Paul le Silas chu isei in, songkul a lut lhonin, la sa lhon e, ipi a la sa lhon ham, la kiti hi, akipah lou ho le sa thei lou chu. Hung in a la hat lou hi, ipi na kipah lhon hi. Ibola koi hoi ngan si ha. Tulai houbung ho hi thase dan dan ho se la sa ding jong i kikou kit u chu. Meitei te kilo tauve la. Meitei ho la sa ding kikoi. Mi nuisa ding lila party kikoi. Akikou. Eiho i thase dan dan hi houbung a la sa ding jong album singer ho kikou kit. Ala sa ho jong hun mi suhel kit le kiti chu. Ala sa nu jong hello, ama jong hello. Lai sa Mizo te la sa ho ta mo. Dum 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 dum. La la la, la la la. Isi hu kui hala la. Ya ha se. Lemon mon la. I a chon. Lungmon ngai, o, nei se la. La kisim sim ho jong. Mi sapten la sim a le, Pathen ngainom a sao chu, Pathen a bang a chai chu, e hai la jong kidem na la. Kitil na la. La kiti kipa le. Hallelujah. Bible sim ta. Psalm in Psalm 69 langa. Lunglut tah Pathen la a kivahchoi hi bongchal khat a kil a kin puma Pathen kipe sanga chu alunglhai mo. Kipah lou ahi. Kipana neilou hon la sa te. Eiho venga chu la sa lou ve nupi khat. He o, vangam le lut dem kati le, kilut ding dem. Vangam le lut ding ipi na bol dem. Vangam a kibol ding la sese kisa Pathen kihou dei ta. Nang ipi na bol dem. La sa lou. Pulpit a la sa them kati lou pi chu. Alhangpi a mi a o le ni jong la la sa nung u chu. Ka veng uva nupi khat chu piang chu la o le la le. Amin kisei le chu. Ama chu nupi ho la, la kitetna jao chu si chu ama jao jao na chun first a ga nei. Le nei. Ai la la hel kit dan dan si ka hel kit. A o le na le. A hel a hel. Koima cha na kham diu. Ole na. Ale pise ka pho va le na jao de na ti ai le. No de ka sai poi Pathen ka vahchoi. Aleng jong chu ama o chu. Nanga chu aleng lou ya ama o chu aleng. Aleng jong o, aleng lou jong o. Ani nia o. Kipah tah a sah di chu thupi. Hallelujah. Pray with joy. Kipah tah in tao ta. Ibola kipah tah a i tao nam, number one. I taona a, a result i mu teng le. I taona chu kipah na tao. Tua jong le ta. Separate administration ni hin chu phondoh di hon ve ta. A tao lou vang kahe poi. Hiche gal sunga en ngol a. Tao, tao le ho, ho, hiche khu i mu teng le, a kipah nau, khu ke, a kipah nau, sa di sa. Nupi khat in eipai le, in tin, oi pu, ka chapa hin, am hun nia na tao, ka cha, adam jing hi lom le, in tao jom pi, tao nan ning jong le, in tin, jong chun, hi ni khat. Ka ta la pa na tao ta lou. Ka tao pi kha tao lou. Ama nong chu hi thei lou ka na si. Ama cha chu phat lou sa ka gel lou cha ai. Ma jong ka jo lou ding be kha ni sai ni pi sa pati. Ka tao ta lou. A kho a ni be na ke ma in to ka sil ei mo a sil. Oi pu ta ka ho ta tu ki ka yi ko ti pa ta. Ta su me hi ba chu chu na ki pa su. Na tao jing in te, ka chapa chu, nang lu le na tao, a pa na dam chu tu ni chani na dam se le ka hoi ta de se. O he pu nang si ta mi hi ki ti chu, kei ka tao lou, ya ka kipa lou chu. Ya tia. Ama kipa, ama kipa na chu, kei ka chan lou pu chu. Ipi nam ke, ama, a tahsan ning dola, ei tahsan a, a tahsan pa ka tao. Tunia hapa kipah ding ho hi, ha tao a, tao a hi. Chanu ding a nama dia tao e, na gel tabang hi jong le, nang gel tabang lou ding, Pathen na gel tabang an bol tho tho de ti hun le, bol ta nge. Ka loinu hi taona, ana thase le ta chu ka va kai nei ti, kichen masa lon tua nu ahi. Ipi mo mo ham na thase na kati le. Pathen koma ka thum jouse khat chan Pathen in eibol poi. Ka thum louna lam lam, ka sei louna lam lam hi ka chang e. Hia chu ka thase le. Ipi ham ati chu. Upa sa toh kichen ding ade thei lou. Kichen louna teitei jana tao ahi chu ma hi. A tao a, tao a, kei i tao. Ade mo pin chen. Ka tao le Pathen asang poi. Iti na tao de gollhang hoi tah hi ding. Numei hethem hi ding, ti ho kasei chu. Asei le, gollhang kahi lou bou hin, ama kasei jouse chu kei a um a chu. Gollhang kahi lou thu bou ya na. Alung hethem ding, na. Ipi ho kasei le, kei a chu kitoh chet chet, kitoh chet chet na. Gollhang kahi lou cha bou ti chu. Ahile ken kasei ta chu. Chong, Pathen in nataona asang lou khatcha aumpoi. Ahi chu nataona jouse ana sang le tuna hi solar chang lou ding ahi. Nataona chu Pathen asang, iti asang ham tile, yes asang lou, no ati a solar nachan ahi. Kei jong mi jouse chan thei kahipoi, avang pha pha chan ahi. Lottery ka bang ka. Kipa kiti soh kite. Nahinkhoa Pakai a kipana, kipah tah a natao uva ahile, Pathen alunglhai in, apha nahin, achaina kei in, pray with authority and power. Luke chapter 10:19 a chu ipi asei em, Pathen in, solchah ho, ministry a che masang uva asei chu. Matthew a jong asei chu ti kona, vana leiya thuneina jouse Pan keima eipeh tai, Matthew 28:17 a asei. Luke chapter 10, verse 19 a chu. Ipi asei em. Gulpi le aipi ho peh theina, thuneina le thilbol theina kapeh u ahitai. Melmapa thilbol theina jouse chunga thuneina jong kapeh e, Pathen thangvah. Good day. Hallelujah. Taona nei hi vai tai tua hi. Authority nei tah tao. Hallelujah. Ipi na Pathen cha nahi, leiya na kan chu vana kikan, na kha, kikha chu vana kikha ding. Leiya na hon chu vana kihon ding ahi. Hichu Pathen in thilbol theina, mopohna chu nape ahi sopite ho. Pathen in thil kicha gunsetna tao dinga eikoi lou. Lhepna kicha gunsetna tao dinga eikoi hilou chu. Eiho chunga khatcha koi talou. Aboncha eiho kento chutpha dinga akoi ahi ti hi isuhmil lou ding ahi. Mi khat chu kaose nabol le, Pakai lungset tah in kaose hi le, kaose hi le, ti ngai lou chu. Kaose! Hoda! No lo na jol tho tho na kaose ong i ang chu. Ape to, achil pe tho ai le. Pot jing. Molkhang a revival crusade um a, numei khat chu lhagao bona tum a, pastor ho le evangelist ho kham kham a, chapa sunga taona nei vai le thilha pot poi ti chu la. A upa jingol pa hung le, apot chi le ti chu la. Jingol pa chun chempong ho le ti chu, chempong ho ana koi ba. Chi ka ve pe dei poi tunia, asunga cheng pa jong, atum nu jong, atum pa jong, ka ban ten de, ta chempong a hol kai, Satan in alhai mang ja le ti chu. Chempong nu ka chu lim sen a kitou ai ta ti chu. Ipi a, ama chun ju adon thu ahi, ju akham thu ahi, thilha hi ma cha lou a gel hi a chu. Pathen a pesa thuneina chu ahe, ahe lou vang a, thilha kichat thei a Pathen isi. Kanu hi ta Satan sanga nasei o kei, kangol jeh a kakichat nahi. Koubru a, thingbung a cheng ho sanga, tui la le si a cheng ho sanga, mongphung a chomkhat khat tou pa sanga, nasei o kei, inel nel um le, mangcha hen. Hallelujah. Hijeh chun thunei nei nei u hi, thunei tah tah nei ding ahi sopite. With all time. Matthew 10, verse 8 a kache leng, thilha nodoh. Hallelujah. First John bung 3 chang 8 na hi. Ipi asei a, thilha nodoh seh le chu. Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa leiset a hung kilah ahi. Hallelujah. Tuna Christian ho pastor ho boncha hi het diu chu. Pathen thu isei le thilha kichai. Tuna Pathen thu sei. Eimite vangsetna kiti le. Pathen thu hi kikhenna nei. Jesu Christa kipumkhatna nei. Jesu Christa hi kitomona nei. Jesu Christa eiho in kipunkhomna thaneina neilou. Eiho in abung bunga kikhenna nei kha jeh uva hi Pathen u afail kati. Hallelujah. Jesu a ikigop thei teng le, ibol jouse hi Jesu thilbol thei nei mo. China kasei hi Pathen. Boncha khat ibol lang, ibonchan dingdoh utin, kei prayer point chu. Separate administration. Eimite idalou, separate pa hi Pondicherry toh kibang ahi. Bill legislature ti chu assembly nei ding u, chief minister vang chu umlou ding, governor khat nei ding. Chuteng le state a, state in tua direct a Manipur in eidet pa um talou. Eiho le eiho center to direct ikiling diu ahitai. Hiche pa hi idalou ahi, separate administration hi. Gollhang hon TC nadalou ahin, TC sanga hahsa na sang pa hi tuna hung sugoi ahi. Hijeh chun airport neocha pen a airport din tah a hi kichon ju ahi. Hijeh chun, eiho loi bailam tah a thil mu dingin, igel chu mipi ho hi, ilung u lhavai in, kasei nom pen tah, tua jong hi, gal kipan lou lai, leilhong kigot dan vet in gal hi atahtah soh lou lai. Eiho jong gal kibol lou lai hi. Eiho hi, defense a kichim nalai hi, offensive pa jao lou lai hi. Hijeh hin nasatah a kigot nai lou ahi. Thil khat cha pha khat imu ding ahile, kimo mu lou ahi. Sometimes cheap thing is not good, good thing is not cheap. Na, thil aman lai kiti hi, alou khat cham lou, ahoi khat cham lou. Ahinla thil ahoi apha vang hi, aman lhom khat cham lou ahi. Eimite a chu le, aman lhom ding, athil jong pha ding. Company na sem lou ahi chu. Ne, ne la. Tua imu ding pa hi, bailam thalai mu lou ding ti na sum lou. Taona nasatah in. Ibonchan Pathen jana, dingdoh soh kei hitin, Van lam sangin Pathen koma lunglut tah a i tao diu ahi. I taona chu chu athupi pen a sa dinga i tao diu ahi. Sa na. I mu teitei na diu ahi. Pathen koma i thum diu ahi. Pathen in bol a i pi da diu ham. Keima na to pe jong sa gel in. Taovin kati. Insung kikhopna jong sai, a ichi ho dinga i gol u chu separate administration. I kinunggop ngei ngei le, masanga i thohna sang uva, nasa joh a i thohna ngai ding. Hichu sa. Tai government in het uva, tai chamna mai tai nong kile tauvin, ton hoi ta ga kabol de, ti le, i nop talou diu chu. In la ha kithoi pan diu. Ka kile lou he diu. I that noi ta, ka tu ka cha te ta kichepna ni, ta um nam ta chun kihou um khom thei kai pu ta pan lam. I si si taona ve, sa kiti. Bon chan Pathen min in ding, ding te. La jong sa ta lou ve, bon cha. Lunglut tah in, lunggil tah in, bon a tah in taona nei u te. Kei na chai na kan sim te.